Ini adalah penanaman sawit di atas tanah yang berpasir. Tanahnya. Tanah agak berpasir. Jadi tanah yang berpasir memerlukan pembajaan yang cukup, karena kebiasaannya tanah ini akan baja-baja yang disimpan akan hanyut ataupun terserap, dalam bahasa Inggris leaching, ke mengikut saluran air, pengaliran air di dalam pasir. Pada permulaan penanaman sawit di tanah ini, kita tengok mulaannya sentiasa berwarna kuning, daun berwarna kuning. Ini adalah disebabkan kekurangan nitrogen ataupun kekurangan baja. Jadi kita perlu menyimpan baja yang cukupnya. Kalau boleh kita simpan baja folia pada permulaannya. Apabila tanah-tanah ini sudah banyak bahan-bahan organik yang sudah terkumpul di permukaannya seperti daun-daun ini, dan ini akan membantu dalam menahan baja-baja terus dihanyutkan. Kita boleh menyimpan macam abu sawit ataupun ambil bahan-bahan dari kilang sawit. Dan kalau kita tengok di sini, ini adalah abu sawit. Tengok akar-akar sawit ini dah tumbuh, dan di dalam abu sawit ini akar dia menyerap baja-baja yang ada dalam abu sawit. Jadi abu sawit tadi pun tidak cukup dalam keadaan yang macam ini. Ini abu sawit, ya, akar-akar sudah tumbuh. Cuma kebaikan dia, tanah yang berpasir ini, kita berpasir tak ada batu, dan jalan dia cukup bagus. Kita boleh bawa kereta masuk ke dalam kawasan ini. Di bawah-bawah pokok dan senang untuk pembajaan dan sebagainya. Tanah yang berpasir ini perlu disimpan baja yang cukupnya. Setiap kali kita menyimpan baja, kita simpan 2,5 kilo, 2,5 kilo ke 3 kilo satu pokok dalam masa 4 bulan. Kalau mau lebih banyak lagi, setiap 3 bulan. Dan saya dapati bahwa pembaja buah sawit ini sangat respon kepada baja yang kita simpan. Setiap kali saya simpan baja sawit, dia akan respon dalam masa 6 bulan. Kita akan dapat mengutip hasilnya, buahnya. Sawit ini kalau kita tidak membaja dia, tanah yang berpasir ini, dia tidak akan menghasilkan buah yang secukupnya dan menyebabkan kita putus asa. Untuk pengalaman saya dalam sawit yang berpasir ini, saya ada dapat plot ini adalah dalam 5,5 ekar. Rata dalam setahun adalah 26 tan per hektar. Pun boleh dapat untung balik, tapi tidak semaksimum hasil daripada tanah yang subur, tanah mineral. Jadi inilah masalah tanah berpasir. Oke,
Cuma kita boleh memperbaiki hasilnya dengan menambahkan baja organik. Jangan terlalu bergantung dengan baja kimia. Kalau boleh kita simpankan folia baja organik, mungkin sekali-sekala baja organik ataupun baja kimia, dan jangan simpan baja pada musim hujan. Kalau kita simpan semasa musim hujan, dia akan hanyut. Tapi apa yang saya dapati pada pokok-pokok sawit di sini, dia punya buah walaupun kecil, tapi buahnya agak berat kalau banding dengan sawit di tanah mineral. Buahnya agak berat. Jadi semasa musim hujan, kita biarkanlah rumput-rumput ini apa untuk tumbuh. Kalau kita spray dengan racun rumput-rumput nih, dan pada musim hujan pasir-pasir ini akan terhanyut oleh hujan, menyebabkan banyak hakisan. Jadi masalah. Jadi rumput-rumput ini akan membantu dalam mengelakkan hakisan berlaku. Oke, saya boleh membantu sawit-sawitnya menjadi lebih subur lagi dengan menambahkan mineral dalam sawit kebun ini dengan menambah baja folia. Kita akan sembuh baja folia dekat pokok nih, batang pokok dan lap. Dan kalau dia subur, kita tengok ada lumut-lumut tumbuh. Lumut ini membantu kelembapan dekat di bawah pokok ini, supaya dia tak terlalu kering, karena tanah ini tanah berpasir. Kalau musim kemarau dia akan sentiasa lembab. Ini kebaikan lumut nih. Kalau kita tembur dengan folia, dia membantu pertumbuhan lumut. Jadi dan rumput pun kurang tumbuh kalau banyak lumut. Tuan jangan give up. Kalau kita tanam, banyak yang give up dengan tanah yang berpasir, tapi sebenarnya kita boleh dapat keuntungan juga kalau baja yang kita simpan secukupnya. Dan di bawah pokok sawit ini kita boleh ternak ayam, kita boleh ternak itik sebagai menambahkan pendapatan kita. Kalau kita adalah pekebun sawit sepenuh masa. Okay. Inilah buah dia. Oke. Inilah buah sawit di tanah berpasir. Oke. Buah yang sudah diturunkan. Saya akan bawa kereta melalui lorong ini nanti, dan saya angkat terus ke dalam Hilux dan bawa ke kilang.